Gɔaa, mi canɛ bak mal dee lar nɔ ci lɔcdɛ tɛth, so ɛn dämandun yɛɛr inɔnɔ. Cɛ bɛ raar kɛ cäŋ 4 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. So dee lar ɣöö lar yɛ mal guäthni diaal, yɛn nɛy diaal in ji̱ palä ti la pal kɛ kui̱ rik in kɔn ti kɛ nɛy tin te kä social media kɛ kui̱ kɛ luäk kɛ nuɔrä. Ɛ wänä kä jiɛc in bo̱r inɔnɔ. So dee lar tɛth lɔaac. Ɛn ku la na jek thi̱n. So lar yɛ tɛth lɔaac yɛn nɛy diaal my audience. So lat la diɛn a lat mi di̱i̱t. Inɔ go̱o̱r bä message mɛ bɛ lar i̱ yam banɛ wä jek. Inɔ ɛn go̱o̱r wä ti mɛ bä lat. Agenda da̱ŋ rɛw. Agenda kɛl bä ruac kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱r in general kɛ Facebook. Inɔ la nuɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱ŋ ruac kɛ na kɛ live video kɛ ta̱a̱ŋ lɛt kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ internet. So nuɔ̱ɔ̱r kɛn internet a ŋuc tuɔɔkɔ kä kɛ. Agenda nɔ diɛn bä lar kui̱ nɛn tin te Khartoum tin go̱o̱r kɛ naŋ kɛ tin te Shimal Sudan tin go̱o̱r kɛ naŋ kä Junub. Inɔ kä bä kɔ lat ni agenda ɛ lat kɛ jɔk kɛ agenda very important. So bä tok mɛ jɔk la ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱r tin naŋ kɛ kä Khartoum tin naŋ kɛ tin kap kɛ ta̱a̱ kap kɛ naŋ kɛ jɛ kä North Sudan in general. So mɛn dee lat yɛ nuɔ̱ɔ̱r tin kap kɛ Khartoum. Thilɛ mi di̱i̱t mi dee lat yɛ kɛ thilɛ yɛ duer kä thilɛ kumɛ Khartoum bä. Thilɛ duer kɛ kɛpɛ na kɛ dɔ̱ cɛ te mi lo̱k kä nɛy ti ca̱a̱r kɛ wä na mi yiëëth na kɛ jɛ wa mi da̱k wi̱i̱ kɛ jɛ kä na̱k kɛ nɛɛkiɛn kɛ El Fashir. So dɔ̱ jɛn waŋ lɔcdɛ jɛ mɔ. Guiy jɛ kä nɛy ti cieŋ kɛl dɔ̱ dee ro̱diɛn red enemy dee kɛn wec ben däk. Inɔ dee dhil cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Inɔ kä jɛ kä yɛn bä ci duer kɛ yɛ kɛ mɛn jiɛn kɛ yɛ kä South Sudan kulɛ jiɛn kɔn diaalɛ. Tekɛ tha̱a̱ŋ nath kä Libya kɛn other part of North Africa kä ti na kä Ethiopia kä kɛmni kɛn Kenya kɛ Uganda. So jiɛn nani kɛ wec wec dak ci du nath jiɛn la wec kua jek ni jäl na. Ci ri mɛ la mɛn cɔal brain drain latkɛ. Mi ci thuɔ̱k guamɛ dɔ̱ bi rɔ gör gua dee wä lɛt thi̱n mi dee lat gɔɔ jek. Inɔ ci jɛn jäl kɔn jäl kɔn in kɛ wec ci rɔ lan guam mi cɛ dak na kɔn kum mɛn kula kum dan. Ci duer kä kɔn. So mɛn dee kul lat yɛ la com ɣöö yɛn. Bia dhil ruac bum kɛ jɛ jalap ɛn ɣöö ɛ na cɛ naŋ ɛ bɛ raan wä lath gua̱a̱r ɛ diɛn kä bɛ gat wä naŋ kɛ naŋ ɛ dɔ̱ŋ. So mi raan dhil ɛ kɛpɛ a la naŋ ɛ kut ga̱a̱nkɛ. Bɛ wä kööt kɛnɛ gaat kɛ kɛɛl. Inɔ kä mɛn dɔ̱diɛn dee kul lar yɛ ɣöö yɛn cuarɛ tɔ̱w. Cua rotdun tɛ̱̈ɛ̱̈ kä ɣöö ci jalap a nɔn ɣöö ruetden ɣöö bɛ nɛy diaal in Junubin bɛ kɛ thol. So cuarɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä ɣöö dɔ̱ dee raar cuɔt piny lo̱k ɣöö naŋ jɛ. So mi naŋ kɔn ɣä rɛm gɔaa bi nɛy la nuɔ̱ɔ̱r bi rɔ go̱o̱r dup ti wääkɛ bɛ ɣöö thia̱k ɛn mi banɛ ɣöö kui̱dan. Ɛ na naŋkɛ raan ci rɔɔdɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti bi rɔɔdiɛn cuɔt piny tämɛ wä ɣä kuɛ̈ɛ̈ kä ca ri̱w nath ca naŋ. So dee jalap ni kɛ lɔ luc dee kɛn kɛ lɔ näk. Kɛ ɣöö jalap dee ji̱ tɔ̱w bä kɛ gua̱n ca̱a̱m ti ŋuan ca̱a̱p kɛ ŋuan kɛ. Dee ji̱ jiök ɛ ji̱ tuaawä kɛ run dee ji̱ ben ka̱m nɛy ti bi ben näk. So cua kɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cia cieŋ rɛy di̱n nɛy ti jiɛny thi̱n. Ŋäc yɛn ta̱a̱ jalap ni ɣöö cɛy-tan. Inɔnɔ. So mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci ri̱w nath ci kɛn na woc kɛn diaal na wä nɛy ti rɔ lɔ cuɔt piny dee kɛn rɔ la jek dee kɛn luc ca na dee jek. Nɛy tɔ dee kɛ ria̱r rɔ kuackɛ. Cu kɔn ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r nɔmɔ bi rɔɔdɛ tɔ̱w ro̱l jalap cu rɔɔdɛ piny mi ca ji̱ jek bi wä. Inɔ kɛn kap kɛn nɛy tin dɔ̱ ti wi̱i̱ car tin te tin kap kɛ la nɛy ti lɛ ti jiɛk. Okay, ci rɔ bi jak kap kɛ ci bi wä ɛn bi nyuur normally. Inɔ ni mi ka̱n la duɔ̱ɔ̱r. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö cɔm rɔɔdun kɛ jɛ. Wecdan cɛ jiɛk. Ŋot bä yäŋ mɛ liŋ yɛn mɛ guiy yɛn kä social media däk kɛ pur na thi̱n mɛ tɛ bä pɔr ya thi̱n pur na. Inɔ kä na thi̱n bä nikɛ lueek bä ti tɔ̱ ɣɔ̱kiɛn cuŋkä. So kɛn ni dak ɛ wäni. Cuanɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ bä. Inɔ. So nɔmɔ dee lar yɛ ɛn ɣöö bia rɔɔdun com cia wecdan cia bi lo̱k. Okay, yeah, cɛ bright camera la tëë ta̱a̱ din phone. Ɛn welcome. So mɛn dɔ̱diɛn dee ku nyɔk lat kɛ kui̱ nuɔɔrä kɛ social media. Ala kɔn ɛn täämɛ, especially kä nɛy ti ruac kɛ ɣöö dee nuɔɔrä gɔw. Bɛ ŋa̱a̱m bi ri̱wdiɛn ji̱ kuäthä ti bi kuäth na. Inɔ. Ce̱tkɛ ɛn tämɛ cärɛ jek kɛ ɣöö ciɛn la gua̱n kuäthä kɛ ɣöö lan ruac. Thil ciɛŋ mi lan ruac bɛ thil mi lat mi dee jɔɔc dee na yath kɛ kueth ji̱ social media kɛ ŋu. Kɛ tin bɛc bɛc ti wä mi tuɔɔk kɛ kɔn. Inɔ kɛ ɣöö ruac. Ca kueth ni na la lat ni na duɔɔr duɔɔr mi gɔaa. But ci kɔn kulɛ thil liɛŋ kä mi gɔaa mi lat kɛ gɔaa. Ci liɛŋdan kula ɣöö ba na kula ya̱a̱m bi raan kula ram puɔ̱c bɛ kula puɔ̱c kɛ guic jɛ tëë mi jiääk bi tuɔɔk mi wa nɛn kä social media ɛ duɔl lat. Inɔ ɛ jɛn ci nɛ diaal lɛ la ɣöö ci na jiɛ kuäth ɛ te kuäth na rɔɔdiɛn. Kä nɔmɔ gar tëk mi bec bec cɛ dee gɔaa ɣöö dee kɔn ci wä thi̱n kɔn diaal bä. Ɛ gɔaa ɣöö dee duɔl lat kɛ luthä. Ala ɛn tëëk mi bä lar nuɔɔrä kɛ social media. Ala social media mɛ gɔaa kɔn diaal. Dee ciek wä thi̱n, dee wut wä thi̱n, dee gat duŋ ti̱i̱t wä thi̱n kä gua̱a̱th tɛth kä lɔaac. But bi wä thi̱n kɛ purpose mi gɔaa la tëë mi gɔaa mi wi̱i̱ lat mi useful kä ji̱ kɛ useful kä nɛy tin wi̱i̱ lat kɛ. Ce̱tkɛ nɛɛku tin ci rial kɛ wi̱i̱ luäk ki̱n kɛ ni ji̱ ram mi kurac international kɛ thok mi dɔ̱diɛn mi international language ce̱tkɛ mɛn te English, Arabic. So bɛ jɔɔc wi̱i̱ luäk ni na kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ci rial kä. Ɛn bi cua bi kä social media bi ruac kɛ ca lan ɣöö thilɛ nɛy ti dee ruac. Ɛnɔ. Cɛ mɛn nuɔ̱ɔ̱r ti ruac. So dee raan bi raar dee na luäk mi ji̱ ram te Western world ti ni dee na luäk ɛ ciaŋ ɛn ci nɛn. Dee bi raar dee a kuän kɛ Bible, dee bi raar dee kɛt kɛ diit, so dee bi raar dee pal dee rɔ moc kɛ topic ni ɛn tɔ̱tɔ̱ dee bi raar bä dee music du mi gɔaa mi nhɔk dee liŋ. Ci nyuur ɔ gɔaa ci rɔɔd rial kä guic liŋ ji̱. So ba liŋ na kɛ ji̱ kɛɛl kä music ni community kä tin la kɔn ka tin ca cak kɔn fanan kɔn. So kɔn tɔ̱tɔ̱ gɔw kɛ. Ɛn ɣöö dee kɔn ko̱r ko̱ri i̱ yɔc ci na kulɛ nyieny ba kulɛ bɛ record kä social media. Ba na kulɛ guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy tɔ̱ nyieny kɛ la a cikɛ län fani lut kɛn jɛ duniɛn ko̱r la thuɔ̱k. So nɔmɔ gar cɛ bɛc köö cɛ rɔɔd luɔc kä tin ti nyin ŋuan tämɛ kä diɛw jɛ cɛ bia ta̱a̱ŋ la na nɛɛn kärɔa tëë ti la dɔ̱ cɛn na nɛɛn bä ti wä ti nɛɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cɛ gul tekɛ run ŋuan. Inɔ ci nɛy ti ŋuan lɔŋ ci kɛn la kɛn nyieny kä social media ŋuan ti nuɔɔr bä guic. Ala kɔn ana guic ciɛ dɔl lät kɛn drama na bä jɔɔc puc ɛn ɣöö mi cä guic gɔaa bɛ jek duniɛn ko̱r puc ni ko̱r ko̱r. Mɛ mëë cu ben kä ɣöö cu ji̱ luaak Kuɔth cu nyieny. Ala ko̱r ji̱ luaak Kuɔth ëëdan cu kulɛ gɔaa ko̱ kɛ wun ti rɛy kɛn thi̱n waak mi rɛy kɛ kualɛ go̱r ɣöö kɛ nɛn kɛ cikɛ nyieny kä kɛ nɛy ti kɛn pal luaak Kuɔth ilɛ thuɔ̱k. Cikɛ ben gaak ɛ nɛy kä cikɛ ben a pɔl jay. Cukɛ gaak i̱ ŋu thuɔ̱r kɛ nɛy la gul kɛ tek ɣöö cikɛ ji̱ luaak Kuɔth ɛ gɔaa lät kɛn gul kɛn ti jiäk la̱t. Ku kɛ la bi luaak Kuɔth bikɛ na ben mislead tëë luaak Kuɔth tek thi̱n. Ɛ jiɛn i̱ ku kɛn lɛ lo̱k ɣöö ŋu ca thur. Kɛ ɣöö ci riɛk cɛ diaal gua̱n thur kɛ nyuth ni na ɣöö nɛn nɛy ti la kɛn na ben ka̱a̱ŋ ɛ ji̱ luaak Kuɔth kä gul kɛn lät kɛn ti jiäk. Riɛk tëë kɛt car kɛn ɛ di bikɛ nyieny kɛn nɛy da̱a̱r ɣöö ti luaak Kuɔth kɛn diaal. Ɛ tekɛ ni kɛ kɔm ni luaak Kuɔth. Cua kɛl mi cu jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cu nyɛr ilɛ nyieny bä. Inɔ. Cua nyam kɛl boŋ ɛ ba kac. Cua guic ni kɛ nɛy tëë kɔn ɛ te wi̱i̱diɛn kä social media. Pan kä jɛ ci walɛ pan ci nyɛr lɛ nyieny nyɔk. Ko̱r in di̱i̱t ɛn pi̱t pɛm kɛ waŋ ran go̱r kɛ dhɛy jɛ. Tɛɛr kɛn wuni. Kɛ ɣöö jɛn duŋ wun tɛɛr mɔ thilɛ mɛ rɛ diɛn kɛ ɣöö kɛn lat ni kɛ thok diɛn. So, malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa. Kɛn tɔ̱tɔ̱ mi lät kɔn kɛ. Dee kɔn kulɛ cɔl di. Kɛ kɔn ya̱ŋ. Kɛ kɔn ya̱ŋ. Ala wuni kä nuɔɔri ci kɛn dak, kä ci nyɛr ci kɛn dak. Kä mɛn di jiäk kä wut ɛmɔ, jɛn di wä jiäk wut ɛ dɔ̱diɛn. So ci cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ca wut mac köök kɛn wun ti tɔ̱. Ɛn ŋa̱c jɛ ci wun ti ca ci kuɛn kɛ ɣɔk, ci mɛn dɔ̱la ci ɛ kuɛn ɣɔk kä wun ti thuɔ̱k. Ti raan ɛ kuɛn wi̱c kut gua̱n kɛn guur kɛn mɔɔr bi nyal kual. Ba ɣɔk ba luk di lat ba ɣɔk thuk. Diɛ ɛn kɛn gaw ba gaw kam dum ni ti jäl. Tin mäth kɛ kuaŋ kɛ wun kɛɛl kɛ mäth kɛ taap. Ani kɛn nyieeny kɛ kɛn tɛt tɛt wun tɔ tɛr kɛ luɔm ti ci kɛn kɛ kuɛn. Ɛn mɛ lar ɛ riɛt ɛmɔ kɛ jɛ. Ɣöö ɛlɔ̱ŋ kɔn wuni. Mi wee kɛn ci kɔn community dan, ci kɔn kɛpɛ, ci kɔn culture loc thi̱n lat dee dan itɛ kɔn wal. So banɛ cuc cuɔ̱c jiɛk. Ala turu wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛ la wa ji̱n ci ala urbanization. Cɛ ɔ mean culture. Ɛn na kɛɛliw ti yɛn kɛ turukdun lät yɛn bia wecdun bia develop kä te culture un te thi̱n. China ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛn nɛy ti dak nɛy ti ŋäc thok liŋ liŋ kä. International language kual ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛn ruac lät kɛ Mandarin China. Kä ci wecdiɛn tɛth te ti gɛy na. Cɛ kɛ pen ɣöö tɛth kɛn wecdiɛn kä ruac kɛ thokdiɛn. Ku kɛn culture kiɛn diaal ku kɛn kɛ practice. Ci kɛn culture nɛn kɔŋ ci kɛn kɛ nööŋ kä kɛ. So culture ni mi kɔn meet colonization go̱r ni by marginalize la bi community ma kui̱ lɛ ŋi̱i̱c kɛ culture mi bɛ lɛ la nɛɛkɛ. Kɛ mi culture ni bath cɛ thuɔ̱k. Cia thil identity kä ŋa̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä world. So bɛ jɔɔc bi yɛn cua nɛy tɔ̱ bi yɛn wi̱i̱ a nyuth ni culture nɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in lɛ̈k ɛ culture kɛ culture ɛ useful kä ji̱kɛ culture ɛ way of life. Mi nyuɔ̱n ɣöö ko lat human being socially but ca connect kɛ Kuoth ɛ Kuoth a rial kä mɔ nyuth kɛ yɛ ta̱a̱n bia lɛt kɛ jɛ kɛ environment dun ɛmɔ. Bia cieŋ ɛ mɛ cia wä gɛr ɔ la wi̱i̱ a tëëkɛ different. Mi ci wä culture nɛn ti kɔŋ ca jɔɔc ɛ la jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö kuul ben dɔm ni culture nɛn ti kɔŋ ci jɛn guay ɛ bi̱i̱ thi̱n. Ɛnɔ. So ɛn tamɛ tëë nɛy ti ŋuan ti ŋi̱i̱c kä culture an dee päl dee na wä kɛn ɛmɛ nɔ. Culture an ɛ ɣɛɛl nɔ. Ala ni ɣöö ji̱n villages kɛn ɣöö ji̱n ram mi te kä urban life. So kɛn diaal different diɛn ci culture. Different diɛn. A ta̱a̱ kɛ ɣöö dɔ̱ di lak thaap buny kui̱c di lak bee di dhuraar bee di kɛ guac. So mi nyoth ɛ ci cu mi lath i̱ biɛy ni ku lath i̱ dhuraar kiɛn. Ɛ cäŋ ti̱i̱n i̱ thok luaadu lɛl wɛr ɣɔɔk ku i̱ yɔ bi toŋ bi ben kä social media. So thil i̱ riɛk mi ji̱ ram mi comedian. Kɛn cial gan kap bä cikɛ naŋ rɛy cieŋ ci wä pap dhɔr ci kɛn dee ci kɛn ta̱a̱ dee wä lo̱k ji̱ ŋa̱t kɛ mat tämɛ ni kɛn ji̱ doli mɛ wecä bi nɛy loc rɛɛk. So mi nyuuth ni ɣöö culture ala culture kualɛ lo̱kɛ. Te nɛy tɔ̱ culture in ci Kuoth cak ci Kuoth kɔn nɛk kɛ ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ ci Kuoth kɛ ŋiɛc kɛ jɛ bia rɔ lɛl ni kɛ ta̱a̱ environment kädiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ cope up kɛ environment. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ culture ɛ a gɛr ala kɛl. Ala common i̱ ku a wee culture i̱ pal ni kɛ can wä kä common things. No. Cɛ rɔ bi luaŋ kɛ gɛr. Kɛ ɣöö la na ben guɛl kɛ way of life. So ɛn tamɛ jɔy ku nuɔ̱ɔ̱r ku kɛn la ɣɔn gɛr kɛn culture nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ jɛn bi kɔn bath bi kɔn jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ mi canɛ cu nɛn kä social media. Nyieny na ba thur social media kualɛ nyuɔth na nuɔ̱ɔ̱r ti nyieny kɛ criminal. Kä wa mi gɔny kɔn na tin nyir kɔn. So yɔ ba ŋi̱i̱c kä tin gɛy kä kɔn ti lät kɔn kɛ nhiam wa wec muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ba ŋa̱c jɛ kɔn criminal. Kɛn kɛ yɛn nɛy ri bath ti la kɔ tin kɔn guic tin la na nyieny ji̱ social media tin kɔn kɛ comedian ti lɛ ni funny. Ci kɔr in thuɔk. Kɛn lot yɛn ɛ bi yɛn nyieny bi raan kula bɛ yɔn na nyieny bi na kula jakä social media. So nɔmɔ bia ŋa̱c jɛn ɔ mi jiɛk. Cɛ gɔaa kɛ nyuth na wi̱c muɔ̱n lo̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ji̱ rɔl kɛ nyieny kɛ ni ciaŋ culture ɛn jɛn ko̱r. Te ni kɛn cuŋ thil mi lat kɛ bi na lɛ nyuur bɛ lɛ wä lɔc nath kɛ ruac kɛ na kɔn nyieny. So moc ni kɔn kɛ duer wi̱i̱ wa nath wa wi̱c muɔ̱n kɛ liw ba kɔn guic la ji̱ dueer ti jiɛk. Ba kɔn cɔl gua̱n jiɛk ni la banɛ cɛ ta̱a̱ cɛytan mɔ pal kɛ mɔ ji̱ luaak kɔ. Banɛ jiɛk. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö yɛn nɛy ti cɔal pa̱a̱tëëri, kä kɛn yɛn pa̱a̱tëëri pa̱ny. Kɛn ti lät ti jiäk ɔ tɔ̱ni. Kä kɛn yɛn tin ca nyuɔ̱th in cɔ̱ŋ kɛ rööpni. Gua̱a̱th mi lät ci thuk, thuk in daan. Cua dee guic ci rɛ kɛ thuk yal downtown kä Gambel. Thuk in cɔ̱ŋ na thi̱n mɛn la dho̱o̱l dan ŋa̱t ya kɛt i̱ pa̱a̱tëër kɛ röp. So gua̱a̱ndan ɛ dɔ̱ bɛ pɛt ɛ bɛc kä daa downtown guiɛ yɛ ciɛ downtown kä Gambel. Kä downtown kä Gambel a kual a diɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱ŋ tin te kä Western world wan dɔ̱ kɛ ran wä kɛ run te kä Gambel dɔ̱ ci jɛny. So tëëkɛ thuk mi ca lɛl mi ca lɛl downtown kä Gambel mi ca la̱t. Downtown mɔ jɛn gua̱a̱n te leer nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ thi̱n. So ci nyɛr nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ jiɛk thi̱n math kɛ bäŋgo. Ɛn tɛ nyɛr nuɔ̱ɔ̱ri ka kar cal ɛn tɛ mi ruac kɔn yan kɛ. Tekɛ ni kar cal mëë la te ni wuni thi̱n mëë dan kɛn nyɛr nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci nyal nɛn mi a yiɛn a kar cal majority tin ca yiɛn ɛlɔ̱ŋ la kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kä nyɛr. Ti mɛn ti tha̱a̱ŋdiɛn kɛ dap kɛɛl dap rɛwni. La ben a kap kɛ downtown math kɛ taap thi̱n. Kä nyieeny kɛ thi̱n yieth kärɔ̱ cak ki̱n kɔr wuni kiɛn ya̱ŋ tin cɛ kɛ. Gaat tin ci ya̱ŋ tin kula bi wuni kula wä niɛn kuël wäär kɛ kɛn nyɛr kɛɛl. Yɔɔ run waŋ tin kɛn kual bi kɛn wä lon kɔak bi kula maath kɛn downtown mɔ a jɛn cieŋ kɛn ɛ tɔc kɛ thi̱n wi̱i̱ car kɛ street. So rolan mi ji̱n wi̱i̱ ɛ Gambel kɛ downtown la ŋäc yɛn wä cɛ jiɛɛk. Cɛ jiɛɛk. Kä mɛ kut naalɛ jiɛɛk ni wi̱cɛ ni kä ni köön dɔ Ethiopia, downtown Ethiopia mi kɛ kɛn jɛn Gambel te nuɔɔr thi̱n. Kä gua̱n kɔŋ tɛ ku lan ŋu. So jɔɔc ɛ ci nuɔɔri cikɛ riaw kam nath kɛ kui̱ ŋɔaani kɛ math kɔaŋ. Kɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba culture ba gɛr. So kä tin diaal lät kɔn kä social media ŋuamɛn täm. Kɛ nyuuthni ti go̱o̱rɛ banɛ lɛt thi̱n bum kä lat banɛ lɛt thi̱n special bɛ la duɔɔr yɛn wun di ŋuɛ̈tni. So mi ciekdu nɛn la nyɛ da̱rɔ mi cikɛ wä kä social media cikɛ nyieny ci kɛn mi cɛ mëë ca pan gua̱a̱rɛ pan ikɛn la tɛɛr kɛni. Cu nyuuri ci kɔa balaŋ lät ni mi gɔaa kɛn diaal lo̱kä. Kɛ jal kɛ jal yɛn bi rɔ gör ram mi dɔ̱diɛn mi thil jɔkdu macakɛl. Bi kɛn ku nyieny kɛ ko̱riɛn mi ko̱ ji̱n ci na cikɛ na leet ko̱ leet kä la nyiŋkiɛn diaal lat kɛ ko̱r mɛ kuäär. Yɔn ci ram mi ci däk na ko̱r in ci na dhal ba ku lɛl la jɛ la kuäär nath ci jɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛmɛ kɛ a cäŋ jɛn disable mi cikɛ diaal ŋuɔk da kuäär go̱r kɛn ŋi̱th ca go̱r ko̱r i̱ ŋa̱c ko̱r. So ko̱r nɔnɔ bi ŋa̱c gɔaan wee ram mi däk daan wi̱i̱ nhɔk ram min ca däk ko̱r gu. Cɛ ku thuŋ jɔɔc ci ja ba path wä ni ciaŋ ram mɔ bɛ dual bä dɔ̱ bɛ i̱ pa ram mɔ ko̱ cɛ ko̱r jɛ kɛ bec. Wi̱i̱ nhɔk ram min ci ko̱r jɛ kɛ bec kä ram mɔ mɛn nyieny kɛ na. So ci tëë riɛk bum bum ci bi lɛl kä wuni nuɔɔr kɛ polygamous. So wut nuɔɔr mi thuɔk ca dɔŋ ɛ ciek kɛl. Kɛn mɛn da̱rɛ wä nhiam. Inɔnɔ cɛ bi nhök kuën ci kä dɔ̱diɛn bɛ tekä ɣöö ba lo̱k ni ram mi ci dee ben kä jiɛk bɛ raan pɛth mɛ ba i̱ lo̱k jiɛ na kɛ kui̱dɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ guecnɛ kɛ gɔaa kɔn bikɛ ri̱i̱dɛ kɛ ɣöö mo̱o̱k kɔn ɣöö lo̱k kɛn nyɛn ɣöö nyiɛ kɔn la ti jiɛk tɔ̱. Nyam mi ca nɛn wä mi cäŋ kɛ cäŋ ɛn da̱a̱n i̱ fa tëër kɛ rop ji̱ social media bi ŋa̱c ca ram mi jiɛk ca raan nɛn diaal. So ci rɔ bi lo̱k naŋ thi̱n kuäär ni walɛ tɔ̱ yɛn bä dhaat kɛ ɣöö dɔ̱ dee wä ruëëd bɛ i̱ nööŋ riɛk. Bɛ wiak bi wä guic kui̱ pɛlku tëëkɛ gatdu. So bi kɔn ka päl la cakɛ bä nhɔk. Ba ŋa̱c kɛ nyɛt jiɛk ti cia lëër. Bikɛ wä te ŋuam ku wä kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛn ku te baaŋ thi cɔk bɛ cua mi go̱o̱r kɛ. So nɔmɔ bi tha̱a̱ŋ nyiɛɛr go̱o̱r raan ɣöö dee kuɛn bikɛ ro̱o̱diɛn pal piny bikɛ jiɛk diaal lät kɛn kɛ social media ti bi kɛn kɛ päl. Bi raan bä social media la lät ni mi gɔaa lät ni ɣöö dɔ̱ da comedian dee ŋu lɛl dee rɔ jiɛk nyiŋ ri tɔt mi rɔ lip pec dee rɔ jiɛk rial mi tɔt diaal lɛl tha̱a̱ bo̱o̱c. Kɛn tɛth ni go̱o̱r ni ɣöö bi lɔc tɛth bɛ ben ŋa̱r bi lɔc tɛth bɛ ti gɔw lat ti dee la ram mi ŋuɛt mi luth rɔɔd. Ci bi la ni nyiŋ leerä kɛn ɛ gagam. Kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ ka̱n ni kuɛn kɛ ɣöö nyal mëëdan kä nuɔɔrɛ jɛn kun al confuse ci nyam mi jiɛɛk ca mal ŋa̱ckɛ. Kualɛ ben ŋa̱ckɛ yɛ ben kɛ tin lätdɛ. Ɛŋu ɛ ɣöö nyal mëëdan la rɔ a gaŋä kä culture nuɔɔrɛ kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ ka̱n ni kuɛn. Cɛ raan pen pi̱w mi raan thiee pi̱w raan ben mi thiee dhɔriɛn kɛ duɔɔp cɛ pi̱w pen. Inɔ cɛ pek ram kuɛth ji̱ car mi kui̱cɛ. Kɛ kui̱ ɣöö ram mɔ dɔ̱ bɛ wiaa gua̱a̱th thurun bɛ wiaa cɛ caŋ dɔ̱ bɛ wiaa nyi man ciaar bɛ wiaa ŋu math. Cɛ pek dee ram kuɛth cɛn ca lar yɛn jiɛk la wi̱i̱da duny piny kɛ kui̱ jɛ dɔ̱ ɣän ni. Kä dɔ̱ gua̱n gaak bi gaak bi ku lo̱ jɔc cɛŋ yɛ ŋa̱c ca free cɛ cieŋ ku jek bɛ rɔ ku lo̱ nyoth ɛ cɛ kɔn dap. Tɛmɛ ku gua̱a̱n nuɛr rɔ lɛ yar ɔ kɛn kɛn dap. Kä kuɛn kɔn kɛ ɛŋu kä kɔn wuni. Mi ci ram mi ci nɛn i̱ gua̱r i̱ kä dee ilɛ nöŋ rɔ. Dee dɔɔr i̱ kulɛ pek ni. Kɛ raan mi ca nɛn ɛn ɣöö ram mi jiɛɛŋ wee nɔmɔ ɛŋu dee rɔ dɔɔk kɛ jɛ ɛŋu kä mɛ la na confuse ɣöö bi raan nöŋ kɛ ci cieŋ kɛ tɛm i̱ nyal bi kulɛ ben jɔɔc bi kulɛ da̱ŋ kulɛ buɔ̱m kɛ dɔɔc cɛ dap. Cu ram mi ku ŋa̱c ɛ kɛn ni wä kä jɛ nyieenyɛ na. Cäŋ ji̱ ŋa̱t ɣä lätdɛ fi kɔm di jiäk cäŋ ɛ jiäk ji̱ internet kä lätdɛ nyiŋ car mi̱i̱th kä ku nöŋ rɔɔdu ciek nɛn diaal bi bi lɛl ŋuɔ̱k kiɛ gua̱rɔl. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ lath kä attention dan kɔn wuni ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ca nɛn mi jiɛk mi nɔmɔ lath cäŋ kä nɛy tin te kut ɛ pany tin thur na kä ci na rɛɛc. Kɛn diaal nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ lak bat ɛ kɛn diaal. Go̱o̱rɛ jɛ ba ka guic kɛ gɔaa kä ca ci raan rɔ bi dɔp bi raan wä kuɛn kuɛn kɛ nɛy tɔ̱ bi te nyam dee kuɛn ji̱. Kɛ ɣöö nɛy ti jiäk kɛn diaal. Kɛ ɣöö nɛy ti cuŋ kɛ la ɣɔɔdiɛn thilɛ ko̱r mi a bi lat ala guic jɛ kä culture nuɔ̱ɔ̱ri bi du nath cuɔ̱ŋ nɛ gel nɛ kun ar la näk na na riic kɛ. Mi ca ŋa̱c cikɛ tɛth. A ram min tiam ran mi jɛn lo̱k ɣöö rɛy kɛ la tëë ram gua̱n köör in gɔaa bɛ rɔ ji̱ ram nyieny mi bi gua̱a̱r ram mi kɛth kɛ. Kä lät kɛnɛ ɛ kɛ la raan ɛ nööŋ tɔ bi kɛn ɛ jiö nyɛ ŋa̱t i̱ jaak go̱o̱rni bi kulɛ jal kam na guiɛ cäŋ i̱ na wä tuɔm kun a nyieny bi kɛn na kulɛ thur. Ɛ kɛn nɛy tin te riɛk pa̱nykiɛn. Ɛ kui̱n riɛk nɛn ti nyieny. Kä nɛy la na thur kö kɛ la na nööŋ tɔ ni kɛ ruacni la kɔn ka liŋ mi nyieny na kä ko̱r daal wä tia̱a̱ nɛni. La kɛn ruac liŋ na ɛ kɛ nyieny, ɛ kɛ nyieny, ɛ kɛ nyieny kö tɛɛr kɛn wut ɛ kɛ nyieny ɛ kɛ kö tɛɛr. Ji̱n wut ɛ kual ɛ tɛɛr ji̱n dɔaar bi nyuur kä bi bɛ te ram kɛl, ram kɛl bi nhɔkɔ. So bi ram mɔ bɛ struggle kä dee ram mɔ dee ɛ näk. Ɛ ji̱n näk nɔ kɛn diaal lo̱k kɛn diaal kä wä bi ku nyieny kɛ duŋ ram dɔ̱diɛn ca bi lɛ tɛɛr duundu. Kɛ ɣöö ci ji̱n mi dee tëër la duɔ̱ɔ̱r mi material ji̱ raan. Ti kɛ cɔc. Ci raan dee choose kɛ ɣöö ŋäc ɛ ko̱r. So bikɛ dhil lo̱k ɛn diaal mi ji̱n wut mi ŋäc ŋɔak. Bikɛ jiön ni täämɛ cia jɔɔc cia cop kɛn ɛmɔ dan kä yɛn diaal thil ram mi göörä kua wä nyieny gua̱a̱rdun wä yɛn nyieny thi̱n mi gööri. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ la lät mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö yɛn nɛy te gaat. So ɛn tämɛ raan la rak gaat cikɛ na dhal. So kä nuɔ̱ɔ̱rä mëë da raan mi cɛ i̱ dhal kɛ bum la lam bɛ riɛk jek. Pa̱a̱r ɣöö na Christian nɛy tɔ̱ gɔaa ni lia̱a̱ kɛ yɛr kɛn la ɛn tämɛ mɛn la na bɛn mɛn la nɛy diaal bɛn jiɛc nhial ɣöö yɛr kɛn culture ni kɔn diaal. Ɛn raan kɛɛliw bɛ jiɛɛk ɛ ta̱a̱n ca nɛn kɛ kɛ ɣöö ba wee nuɔ̱ɔ̱rä ca bi la nɛy ŋak kɛn ɛ ŋak. Ki nyɛ ŋuuŋ kɛn nyɛ ŋuuŋ. So ku kɛn mi la common thing kä nɛy diaal ku kɛn lɛ ŋa̱r ŋa̱r la yɛr kɛn ji̱ rööl. Yɛr kɛn culture nuɔ̱ɔ̱rä. So yɛn ɛ dieth nɛn tɔ̱tɔ̱. Go̱o̱rɛ jɛ bia lɛr bo̱th thi̱n bum. Kɛ ba yɛ kuɛth ɛn kuɛth kuɛth kɛ nɛy tɔ̱ kuɛth kɛ ni panykun kɛ thil ŋi̱i̱c kä kä yɛ. Duŋ cia ŋi̱eec ci kɛn dee cop kɛn state ni ti jiäk tɔ̱. Kɛ thilɛ gua̱c ca gat ŋi̱i̱c thi̱n. Western ku te Western world wanɛ mi ji̱ ram mi ŋi̱i̱c i̱ puc. Di i̱ gat ŋi̱eec mi i̱ ŋi̱i̱c i̱ lo̱k. Kä cɛ cop kä run ti wäl batdäk di i̱ tuk dhɔru di i̱ kawac jiök kɛ cɛ jɔɔc ci nɛy rɔ liŋ a wuɔr ɔ kutdä. Dee rɔ woc dee wä. Mi nhɔk kɛn ɛ kawac mi bi gaat bi wä jal jal in dee wä jal. I̱ yɔn cɛ rɔ wä jek liaam thɔŋ mi go̱o̱ri jek kɛ mi jiɛk lɔcdɛ dee dhil jek ni rik. Cäŋ ca yiɛn ɛ ci dee wä ci dee guil kɛ jiɛn mi dan kɛ lo̱k rɔ liŋ ruacdu. So nɔmɔ dee na dual dee gaat dee kɛn ŋa̱c ɛn wä ci manda kɛ serious. Ɛ ta̱a̱ kɛ wä can rɔ kulɛ päl ca gaat ɛ a pal lɔk cɛl gat rɔ jal. Yɔ bi gat la duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔn ŋuɛ̈ɛ̈dɛ la wä cɛ riɛl ri̱t bi duŋdu a biɛt. I̱ köökä ni ji̱ ɛ köökä gaat mɛn Africa mi dua̱a̱c ɛ gaat thi̱n. Kä ram ci ko̱r lɔŋ mi cɛ inäk köömi ci lɛ dap kä bɛ ben jɔɔc lät ji̱ jiɛk kui̱ lɛ nyuɔ̱th na i̱ ka̱n a ŋi̱eec ram mɔ ram baŋ. Ɛŋu ci rɔ käm mɔ dee ji̱ näk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn fa̱a̱rɛ ni go̱rɛ bia guiy gɔaa kä yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tin kualɛ tɛr wuni yɛn kɛ nyɛr kɛɛl. So mɛ ji̱n nyal wä mi ca i̱ tɛr wun da̱rä wä nyieeny kɛ kɔɔr wä bä cär ni kɛ jiök. Cär ni kɛ ŋuɔ̱t jiök kɛ ŋu dee te nɛɛrɛ wä ti nhɔk kɛn diaal. Ci ram kɛl ɣɛɛ rɔ ci lo̱k bi ram kɛl bɛ cu duɔth la cɔwdu. So jiɛk bä. Mi wä duundiɛn nyieny kɛ thuth pɔy ram kɛl ɣer kɛn diaal lo̱o̱k ɛn ɛ tɔ bikɛ jiök wiaa wuɔc rɔ ciɛn cɛn yɛ la go̱r. Kɛn lo̱k ni ram ɛ kɛl ɔ ci raan ɔ pɛth ɔ mɛ te duɛr ɔ kä ci lo̱k bi jiök ji̱n mëëdan ci lo̱k ɛŋu lɛ raan ɔ pɛth ɔ kɛn lo̱k ɛmɔ. Bi lat, bi lat na, bi lat ni la far ɛn ɣöö bi ba lat cɛ cie mani. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi jiɛk lat kɛ cɛ ci ko̱r ci di̱t kɛ ɣöö dee nyal jek yɛ mi ci nyal lo̱k. So kɛn tɔ̱tɔ̱ gar go̱rɛ ban lɛt thi̱n bumɛ te culture an cɛ jiɛk jiɛk mɛ kɛn yɛn nɛn te kä social media mɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiɛk kä nɔmɔ ɛ duer. Ɛ duer ala kɔn na. Ci kɔn jiök kɛn tämɛ kɔn cɛ jiök kɛ pet gua̱n nak kɔn thi̱n kɛ kɛn ti lät kɔn wä ti kɛ i̱ kɔn rɔ luth. Ŋa̱c jiɛk nɛy ti ko̱r nɛy thil lo̱ny ti lät ni ko̱r ɛ cäŋ ba näk bä kɛn bi̱i̱th kɛn kɛn ko̱r kiɛn i̱ kɛn ŋa̱c population thukni wa mi duan na kam ni wi̱i̱ni kɛ nɛɛŋni. Ca kɔn state lɔ nɛy ti thil lo̱c. Kɛ ram thil lɔc ji̱ ram mi nak raandɛ cɛ bi gɔny ɛn ɣöö ŋu nak raandɛ mɔ ni Libya mɔ puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ. Mi nak ni nɛy ti com thi̱n dee na ra dol bi na wä kɛ kum ba jiök ŋu nak nɛy ɔ. Ɛŋu cak ŋu nak raandɛ. So dee go̱ny bumɛ bi kumɛ ŋa̱c nɛy ti mi wä go̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bä ba go̱nydiɛn liŋ kɛ go̱ny kɛ thok kɛl kä lat kɛnɛ thiɛk. So ci dee a pek kɛ gua̱a̱r nak raan thi̱n. Kä te nak ni liŋ ni a ŋak nak bikɛ jiɛn bi kɛn ɛ wä kuny bikɛ dɔl te gua̱a̱r bikɛ nyɔk mɛn dɔ̱diɛn jiɛk lɛni ci kɛ rɔ dol kä ɣöö mɛ ca ŋak nak ɔ bä kä thil kɔn luaŋ gua̱a̱mɛ ɛ kuan rɔ tit wuni. Ci kɛ rɔ bi tit bi kɛn wä däk pi nyɔk. Ci ni kɛ det yɔal bo̱o̱ni. So gaar kɔn gaar kɔn banɛ rɔ kul luäk di. Kä banɛ rɔ luäk wi̱nith mi ci jɛn gua̱a̱l na ruac thi̱n. Kä ŋa bi kɔn bi luäk cia car ni ɣöö jɛn yɛn dɔ̱ kuoth bɛ bi nhial bɛ ben cuɔ̱ŋ la puɔ̱ny bɛ ben puɔ̱ɔ̱rä bɛ kɔn jiö nuɔɔr i̱ ci yɛn jiääk mi ci lat kɔn. Kä ram mi bi na bi luäk ba luäk di liŋ jaani. Kä kɛn i̱ diaal ruac kä social media ti lat ɣöö nuɔɔr kä gɔw. Ji̱ ram kɛl ɔmɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r liŋ i̱ ci liŋ riet kɛl ɔmɔ bi lath lɔcdu kä bi practice, bi put into practice. Ɛ jɛn ku la luäk naath kärɔ̱. Ci luäk ɣöö wä raan dhɔr wee jiö cu nɛmɛ la̱t ni. Ci luäk ɣöö tëë ram mi dɔ̱diɛn mi Kuoth rialikä bia luäk nath pek dee raan bi dun lar ɛn gɔaa ɛn pay mi jiɛk la̱t pan bi mi riet gɔaa kɛl ci lar ɔ wal ba lɛ käp ba tɔ̱w ram kɛl pɛl pɛl. Bɛ wä gɔaa jɛ. Kɛ ɣöö dee mi jiɛk la̱t ɔ wal kä dee mi gɔaa la̱t ro̱o̱n. Kɔn culture an, ɛ jɛn ɛ kual lat yɛ cɛ ŋɛ wut culture an mɛ kɔn ja bath cɛ bi gɔaa, banɛ cuc cuɔy jiɛ. Banɛ cuc. Kɛ bi kɔn thil culture, bi kɔn bath jiɛ nath, bi kɔn riaw jiɛ nath, kä gör ni ɣöö ba kɔn riaw ba kɔn yu naak, kam ni nath. Mɛ bi population dan riaw la baŋ. Bɛ thil mi al nuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔr i̱ rɔ lɛl, bikɛ rɔ lɛl la juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn, bikɛ ciööt ga̱a̱nkiɛn gɛɛr bi ga̱a̱n lɔ pi̱i̱th la juɔ̱ɔ̱r kɔ. So jɛn go̱o̱r kɛ mɔ. Kɛ lo̱k kɛ history mëëdan ɛ canɛ la̱t. So kɔn canɛ rɔ̱dan ti̱i̱t ɛ gɔaa. Canɛ rɔ̱dan ti̱i̱t ɛ gɔaa. Kɛn i̱ ben da̱rä wä tɔ jiäk kɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö rɔ na nyieeny kä social media ba kulɛ guic ko̱r kä yɛn nyɛr. Ɛ mi jiääk kä bɛ jɔɔc tɛɛr kɛn i̱ wun thilɛ mi dɔ̱diɛn tɛɛr kɛn ɛ jɛn wut, jɛn wut. Ba wun ben tɛɛr mɛ guam ɛ wa nyieeny yɛn kä Libya bä ji̱i̱r kä mi di̱i̱t mi guic yɛn kui̱ yiër bia kui̱ yiër di. Kui̱ yɛn mi duundun mɛ nɔm bä ba yɛ kulɛ nhɔk di ji̱ Europe. Duŋ kui̱ Europe a ni a wee tamɛ ba yɛ wä nɛn gua nyieeny yɛ thi̱n di ni ro̱o̱l mɛ kɛ ro̱o̱l mɛ ca ram criminal ca go̱r thi̱n. Mi bi lak ban ni bɛ la̱t. Lo̱k ram gua̱n guiɛɛri mi bi ben guiɛɛr kam ni nath, lo̱k ram bi ben nyieeny kɛ na mi trouble maker. Kɛ bi na ben nööŋ riɛk bi liŋ li̱th mi nyɔk ni deport back kɛ yio̱w tin lɛl kä köör kɛ jɛ ɛ la̱t bä gɔl kɛ. Kä cɛ bɛt jɛt wɛth in gua̱a̱m mi thil tɛk mɛ a jäk jɛ. Dee yɛ kulɛ nööŋ di kä Kuoth Nhial bä mi wi̱i̱ mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kä wi̱i̱ mi lät ti jiäk jiɛɛdɛ cɛ a kämɛ ji̱. Köön ti jiäk ɛ tɔ̱ ti lät yɛn tɔ̱ kɛn diaal kɛ nyiŋ cɛy-tan dee Kuoth ku luäk dee kä Kuoth jɛn moc raan mi gɔaa. Bi Kuoth cɛy-tan di̱i̱t ben jiäk ji̱ ben i̱ ba̱ny nyɔk ba̱ny cɛy-tan. Kɛ i̱ kɔr cɛy-tan ci päl, ci gak päl, ci nyiŋ leer cikɛ päl. Dee Kuoth ku luäk kä ji̱n ji̱ kä ti ni thok yiëë la guic ni ɣöö dee ku ben, dee ku la waŋ. Kɛn ci raan kun näk kä Libya. Bi yu pak ci bi lɛ ben ro̱o̱l ba i̱ cu yiɛn. Bi cie muɔɔl tek ɣöö la loc ni ji̱. Nɛy dee kul ba̱ny piny te ɣöö bi dɔ̱ ŋakä kä Libya dɔ̱ bi Kuoth luäk bɛ ɣöö nhial ti la pal ciaŋ. Ci ɣöö biɛn luth. Mɛn kul lat ja̱a̱ni. Kä mi wi̱i̱ ben ro̱o̱l ɔ bä bi ben yɔ̱ŋ ka̱ŋ bä. Thilɛ mi bi lät kä nɛy in kul ba̱ny piny. Thilɛ mi bi lät kä family du. Cäŋ i̱ ben raan mi te juey bi li̱w ni kɛ juey thilɛ yio̱w ri bi thöp. Kɛ ci wi̱i̱ di bath kɛ käaŋ. Ja̱a̱ni mɛn kul jial ja̱a̱l dɔr kul bi la̱t. So yɛn ala mɛn ca bi kulɛ päl kɛ jɛ ɣöö yɛr yɛn culture. Duŋ la ya cɔal kɛ la cɔal yɛ la nɛy ti kɔ̱kiɛn la rɛ wa ŋakä kɛ nyɛ ŋa̱t di cikɛ nyieny lɛl kɛn ɛmɛ dee gɔaa kua kɔl cɔl juɔ̱ɔ̱r kɔŋ nuɔɔrä nuɔɔrä. Especially mi na nyieny i̱ ja̱a̱ŋ yaŋ nɛn bi kɛn share kä nɛy diaal mɛn ca la nɛn kä social media liŋ rɔ kɛ nuɔɔrä kɛ nuɔɔrä nyieny tɔ. Ci kɔn ja̱a̱ŋ. Jɛn lo̱k nɛy kä jɛn kɛn tɔmɔ mɛn riɔ̱k kɛn South Sudan. Jɛn cia nɛn ɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n kɛ li̱w kɛ trouble maker. Ci kɛn nyuur bi raar pal piny gua̱a̱ kɛl jɛn ko̱r kɛn kuëth thi̱n jɛn thi̱n kä mɔ. Gua̱thkiɛn diaal nyuur kɛ thi̱n. So jɛn ku lɔc na la ja jiɛk ɛlɔ̱ŋ mɛ ca duɔ̱ɔ̱r nɛn mi ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kä jɔɔc ɛn ɣöö lat ɛmɔ. Kä jiɛk diaal pul jiɛkni. Dee cua nuɔɔrä dee jiɛk diaal cua lät nuɔɔrä kɛn diaal. Kä la leerɔ kä la nɛy tin nyieeny tɔ. Ɛ kä nɛy tin kui̱ tin thil lo̱cni tin la raan kui̱ kɛ lia̱a̱diɛn kä pek rɔ jiɛɛl kɛn piny pek rɔ gua̱a̱ wä raan thi̱n. So jiɛk diaal gar ɛn dee kɔn tha̱a̱ŋdiɛn lɛ päl raan lɛ la ti̱i̱ kɛ disadvantage, la ti̱i̱ kɛ ti jiɛk pa̱ny ti disadvantage kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ bil te advantage ni bä. Ci kɔn dee cua riɛk kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w la jiɛk diaal kɛn kɔn. So mɛn cia lat diɛl mi di̱i̱t. Ɛn dee riɛt dee lar nɛy tin ji̱ Nuäär, Nuäär kɛl. Kä dee lar ŋa̱t dee lɔŋ la Man Nuäär Diaal TV. Kɛ Man Nuäär Diaal TV mi lan a bi jɛ mɔ. Jɛn ɛ radio mi jääny. Inɔ jɛn duɔ jɛn kula kum ca̱ŋ ti wi̱i̱ dan kɔn diaal cäŋ mi ca radio kɔ kiɛ lɛ bɛ jɛ la radio ci jääny lɔŋɔ. Kä ci rɔ moc kɛ title gɔaa la mat ni Nuɔrä. So jɛn go̱o̱rɛ jɛ bi gat kui̱ ruac bɛ kɔn luak. Bɛ temi bɛ ri̱t thi̱n ni mɛ ni la na nyienyɛ kä ŋa̱t ni kä kɛn guäth tɔ la Libya ni kɛ ŋa̱t di. Nyieny na kam dupni bi gaarɔ bɛ näk kɛ kui̱ ŋa̱t ni kä bɛ duɔ lar ɛlɔ̱ŋ kä bɛ duɔ lat ɛlɔ̱ŋ kä culture. Bɛ lat farɛn ti la ri̱tnikɛ man kä gaan kä gua̱nikiɛn kɛ kɛ ɣöö bi ɛ gaatkiɛn bi kɛn kɛ ŋi̱eec. Ɛ la riɛt ɛ latdɛ liɛŋkɛ ɛ tha̱a̱ŋ nath. A ci car dɔ̱ cakɛ liŋ liŋ kɛ thil nɛy ti gɔw kɛn tɛ ti ciec na rɔ̱diɛn mi riɛt la la ya ŋäc kɛn ɛmɛ mi gɔaa. Kä nyin culture kä liɛŋ kɛ riɛt kɛ. Duundɛ ɣöö raan mi ruac in run kä guic community la thilɛ change la i̱ dia exhaust, but bi ŋa̱c ɛ gɔaa ji̱n gac kui̱ tin tɔr lat di ti nɛy ti kɛl kɛɛl ti ŋot lɔcdiɛn tik liŋ kɛn kɛ. Raan wi̱i̱ a gɛɛr kɛ. So nɛmɛ la duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛn duŋ ŋa̱t kɛn mɛ lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ mɛ lɛl mɔ bɛ tëë ram kɛl mi a kɛn ɛn tuɔɔkni bɛ dual kɛ tuk dee jɛ. Ɛnɔ ɛ culture Nuäär a ca bath. I̱ tëë culture kɔ̱kiɛn nööŋ kɔn ti bi kɔn ben yar ti cikɛ nyiŋ kɔn kɛn Kuoth kɛ cak bi kɔn kɛ la̱t. Culture ɛ social things according to state, but kä mɛ lan a guicɛ lɛt ɛ la mi Kuoth cak rɛy riɛmdu bɛ i̱ kulɛ ŋiɛc kä ŋi̱i̱ni rɔɔdun ɛ kɛ environment in ti thi̱n. Kɛ culture jiɛk jɛ through environment. Rol mɛ tɛ ti diaal lat wä thi̱n kä ci ji̱kiɛn nyieny ci kui̱ kumɛ kɛ lɔŋ, but environment diɛn kɔcɛ. Cɛ ŋi̱eth diɛn bä i̱ Kuoth cak la nɛy ti kɔc kɔc ti lat raan wi̱i̱ a kɛc ɛ ci duɔ̱ɔ̱r kɔn wä. Kɔn nɛy ti rol lɛ leth cuanɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ culture i̱ kɔn bi luɔ̱ŋ kɛ practice. Bi kɔn riaw ban te rik ti di̱t. Kɛ jɛn ku riɛk kɔn jɔkdan luk ɛ. Yɔ bi Kuoth wä luäk kɔn bɛ Kuoth nyɔk disappoint kɛ tin lät kɔn kɛ. Bɛ kɔn nyɔk päl. Päl cɛ itin kɛ wä lät kɔn ti jiɛk. Inɔ canɛ thurbil nɛn bä pan kiɛ pan kä jɛ mëë naŋ na nɛy ti cuan kɛ kɛ lor mëë dan naŋ kɛ gua̱a̱k kua̱c kɛ mɔ. Dɔ̱ bi Kuoth na luäk ba naŋ ni ɣä räŋ nɛy ti kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ diaal thilɛ ja̱a̱ŋ ti ji̱ diɛn ŋu kap kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔ ma ji̱ ŋa̱t kɛ dɔ̱ kap kɛ gua̱a̱k kɔan bä. Dɔ̱k nɛy ti kap gua̱a̱k kɔaŋ i̱ nyieny ca yɛ ben thol nɛ diaal mɛ ram lɛl mɛ gi̱thi̱n thi̱n ti ji̱ ŋa̱t ya wee ben thol thi̱n kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ya wee kɛn yɛn criminal ya yuɔr ji̱ thɔr biɛɛr. Kɛ ɣöö thilɛ ja̱a̱ŋ te thi̱n kä thilɛ kä Sudan te Junub diaal tekɛ thi̱n. Including Darfur themselves, kɛn ji̱ Junub Kordofan, Darfur thi̱n, Nuba ni a thi̱n, Zakaw ni a thi̱n, any tribe, kɛn nɛy ti kulɛ yiëth jalap. Lɛl ben thol nuɔ̱ɔ̱rä, ɛŋu kual thol nuɔ̱ɔ̱rä mɔ thia̱ŋ kɛn thurbil kä ro̱o̱diɛn. Kɛ ɣöö thurbil dee cu te nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ji̱i̱dɛ. Kä mɔŋ ruac ni nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Cäŋ te nɛy ti kɔ̱ŋ kui̱ kɛ. Ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱rä ji̱i̱dɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱, dɔ̱ te nɛy la nyiny guäth kɔan, ti guic jalap ni ɣä. Ca yɛ guic dɔ̱ kɛn nɛy tin lɛl ŋa̱t. Tin bi na yar cɛŋ kɛ. Ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ben thol ciëëni, nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱ŋ. Kɔn wuni mɛ lät kɔn mɛ. At last bɛ jiɛk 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 kɛn yɛn mɛ nɛn. Dee jiɛk gɔaa ni ɣöö canɛ päl. Canɛ culture nɛn kɔ̱kiɛn canɛ päl canɛ cieŋ lan. Kɛ ɣöö kɔn bä mɛn go̱o̱r kɔn culture nuɔ̱ɔ̱rä kɔn kua̱a̱c ji̱. Kɛ ɣöö kɛn mɛn kɔn bä tin ci rɔ ku lɛli dɔ̱ bi rɔ lɛ moc kɛ ca̱a̱p lɛl rɔ kal ram dɔ̱ŋ. Ci kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bä pa̱nykiɛn ci kɛn nhɔk la go̱o̱r juɔ̱ɔ̱r pa̱ny ba lo̱k kɛn juɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu lɛl kɔn go̱o̱r culture nɛn kɔn kä kɔn nɛy kɔn kɔn go̱o̱r. Kɛ ɣöö ci mɛn kɔn te ci kɛn wä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn dakä. Ɛn ɣöö bi ciɛ wä juɔ̱ɔ̱r. Bumɛ tet kɛ mɛn kɛl kɛɛl. Ti jiɛ raan bä kɛ reason mi thuɔ̱k. Mi nyuɔ̱n ɣöö cäŋ päl kɔn ɛ culture nɛn kɔn thil mi yɛrɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn kɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɔn rɔ interact kɛ kɛ. So kɔn can culture an can practice. Inɔnɔ. Tin banɛ päl kɛ tin la harmful thi̱n. Ci tin dɔ̱ yɛr na tin moc na buɔɔt nak lec kɛn gɛrɛ kɛ ŋa̱t ti a päl tɔ. Cu tin kɔ̱kiɛn kä ɣöö dee kɔn cieŋ dee raan kuän la kuën ɣɔr mëëdan dee yɔr a nyal kual dee ruac dee lat. Dee nyal dee rɔɔd luɔth nyam mi ka̱n kuën dee rɔ luɔth kɛ ŋɛɛ jɛ ka̱n kuën dee cieŋ mi a kuën bä dee rɔ luɔth kɛ ŋɛɛ jɛ mi ɣöö ben kɛ mi jiɛɛŋ mi ba bi nɛɛn guam mɛ bi cɔw rɔ bɛ disappointed. So tɔ̱tɔ̱ dee jɔɔc dee kɔn kulɛ gɔw. Dee raan bä social media mi ji̱n ciek bi̱i̱k mi gɔaa mi bi lat nɛ ci mɛn ti mɛn ruac thi̱n ti lat mi thuɔ̱k kä ɣöö yɛn wärä can tekɛ unity can gua̱n tɛɛr raan joc. Mɛn pal mɛn kɛ diit i̱ yɔ bi lɛ ben diit panan mi gɔaa bi nyiŋ bɛ liŋ. Bi cäŋ gua̱a̱m kɛ ta̱a̱n mi gɔaa rɔ moc kɛ luɔt mi gɔaa puɔ̱nydu. Tëë nɔmɔ tëë mi yɛrɛ kä go̱o̱n tɛth lɔaac kä tɛth lɔaac jɛn kual go̱o̱rä. But jiäk ni nyiŋ lɛɛrä tin kun a lɛ ben kuäth ji̱ social media ben a lɛ ben nyieny ji̱ social media kä. Tɔ̱tɔ̱ bikɛ kɔn nyoth la criminal kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Gɔaa ni nyiŋ tɛth kä lɔaac ti lat kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Kɛn gɔaa dee kɔn ben nyuth na gɔaa dee kɔn kulɛ guic la peaceful people. So dee kulɛ jɔɔc dee kɔn kulɛ a gak kä nɛy ti gɔny kɔn. Ti̱ti̱ yɛr kɛn kɔn dup ti ŋuan ɛn cä wä bar kä yɛ ɣöö ci lɔcdä jiɛk kɛn tin tuɔɔk kä ta̱mä kä social media. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth yɛn nɛy ti ci ben ti ti liŋ ti. Ɛn ni bia te mal. Bia te mal kä canɛ ruac ɛmɛ canɛ wä lɛl bä raan la bä raar bä bi ruac. Cu car dɔ̱ mi ŋak bi raar mi ti kɛ live mi la bi raar ɛn wän bi raar bi ruac. So kä ruacni kɔn ŋuan dɔ̱ bɛ te nɛy ti tɔt bi dual nɛy ti kɛn cop kɛn nɔmɔ bikɛ ro̱diɛn luäk kä ta̱a̱ wä na thi̱n. Ɛnɔ. Dee lar yɛn ɔ ni cuɔm rɔ bia te mal, bye bye.